Introduce yourself. Vha ṱoḓi amba, khombela vha ambe Tshivenḓa. Ee, tsha vhukuma ndi Makhavhu, ndi Tshifhe, ndi mukolo wa vhomakhulu, ndi Masubaphaḓa wa Manyanya Vhulawi, vhokhotsi vho siamela Tshieni Fundudzi. Yo vha i tshi vhidzwa upfhi ngoma lungundu, mara vha tshi thoma u swika iṅwe ḓivha zwakale upfhi yo vha i tshi pfhi ngoma thundundu kana erhohima. Vha tshi ri yo vha itiwa nga mukumba wa muthu a thi ḓivhi uri ndi zwone ndi ḓo zwifha. Vhaṅwe vha ri yo vha i tshi ri i tshi lidziwa ya lidziwa na nga tshanḓa tsha muthu nṋe a ri ḓivhi uri ngoho ndi yone naa, mara ri sokou tou ḓivha uri upfhi yo vha i tshi ita madambi. Ndi yone ine vho i shumisa u khonkhara hoṱhe hafha Venḓa. Upfhi o vhuya a ri yo takuwa nndwa i khou lwiwa hangeini Tshieni na Vhaṱavhatsindi. Ḓivha zwakale i ri vha vha tshi ri vha khou lwa vha nndwani nga vha khou shumisa heyi ngoma lungundu. Pfhi vha vha tshi ri dia havha vhathu vha khou lwa navho vhaṅwe vha sokou tou thoma u tshuluwa, vhaṅwe vha khou lwa navho upfhi vha tshi mbo ḓi eḓela fhasi vha ḓa vha tou vhulawa hu si na ha tou nga vha vha songo ḓa nndwani.